10,323 ni samung kwmajak phwrwngnai Faruk Mia. Samungrok kwmamani ulo ajinani bagwi chana nangma bai phalnokrok chengmani. A beparrok chengdorokni ulogono kisa misa chanani bagwi ajimungrok kwlaio. Aro rogono tabuk kebengthai nukjakmani BSF no. Godown ni berepkhorok swbai rasai rangrokni manwirok twlangwi thangkha hwnwi silchamung kasaka ari naikolnai rokni phaisingo. Patimung Boxanagar Rohanpur amchaio. Silchamungo saimankha, sangrong salni dipor jorao Faruk Mia hatirogo kwrwi a joraono Ashabari BOP, BSF aroni jawanrok phaiwi godown ni berepkhorok swbaiwi tongmani aroni dal bidal manwi twlangwi thangkha. Aboni ulo BSF rokno bahai patimungrokni saimanmung manma bai Faruk Mia dakti dakti phai sokpaikha patimung thaio. A jora rogo bo manwi khwnwirokni bisingo GST ni phunukmungrokni bisingtwi phunukmani nukjakha BSF ni jawanrok, arorokni bisingtwi bo mungsa bo phunukmungrok bai kaisa phano khaimanliya samungrok. Amsuk simiya hati committee rokni borokrokno khobwi amchaini okra naikolnairokbo patimung thaio phai sokpaima bai aborokno bo kubuini chamani kokrokno hwnwi kokrok sajakmani rokni ulo bo aro phainai jawanrok khel khailiya hwnwi silchamung. কি হয়েছে আজকে ঘটনা? আজকের ঘটনা, আমরা একটু আগে জিএসটি লাইসেন্স দিয়ে মাল আনছিলাম, আর আগের কিছু পার্ক চকলেট আছিল, এগুলো বিএসএফে জোরপূর্বকভাবে আমরার দোকান ভাঙ্গা এটা নিয়ে গেছে। সবই লিগ্যাল মাল, কোনো আনলিগ্যাল মাল নাই। জিএসটির বিল আছে, যে বিল দেখাইছি তারা জোরপূর্বকভাবে ভেঙে নিয়ে গেছে। বিলটা দেখা, আমরা লেরে লেরে বিলটা দেখা। না, বিএসএফ এখন থেকে প্রত্যেকদিন বাজারে অন ডিউটি হয়েছে, ডিউটি লাগাই রাখছে, ডিউটি করতেছে, কোনো মাল আইতে পারে না বাজারে, যে কোনো মাল আইলে হয়রানি করে তারা। ওই দিনকে একটা বাইক ধরে নিয়েছে, নিয়ে ছেলেটারে মারছে, মারার পরে মিথ্যা মামলা গাঁজা দিয়ে তারা থানা দিয়ে দিছে। এইভাবে প্রত্যেকদিন আমরা সামনের দিকে মনে হয় ব্যবসা করতে পারতাম না, কোনো ব্যবসা করণ যেত না। যেই মাল আইয়ে তারা হয়রানি করতেছে, চেক দিতেছে। আর Rohimpur hati rokni bepar khlainairokni silchamung salnwi saltam swkangrokbo Rohimpur hati rogo phaiwi tong kosong tongnai aroni chikon mikon bepar khlainairokno dal bidal khai sinklwngmung tei aro lengpra rwmani BSF ni jawanrok. Borokni samung khlainairokno khlaiya karwi tei aborokno samung khlaimani mungrok phunugwi tong kosong tongnai lukurokno ayang uyang khlai lengpra rwi tono. Abonino kaham khe naikolmung sankha naikolnaini thani o. Bureau Report, Channel Dinra.